Ngoja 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 ngoja. DJ sikia. Eric inche nomogusii, inche nomoraria, emineti ng'a ninsomete ekegusii. Number one, najua pastor amekuambia, watu wamekuambia. Mimi pia nitakwambia muno omogusii, naende ankwane ekegusii. Ori niso biara, ori nyoko biara. Let me tell you about these two people. Number one, nyoko biara korwa rero Tori gotenena nere chidageka isano. Inki mogotebani na nyoko biara? Chidageka isano. Tibweborigereri nyoko biara gochia amaiso igoro iga. Nyoko biara ogokunyeria amaiso nse kwategerera nki agogotebi, buna akora gokwana ase oyio koboko magega okebeti ing'usa iga mobwatokere emete yaye etato. Mo, mo, kora ki? Motigane kore ki? Agende. Iso biara mingo nere, mogendie, motebi ng'a tata inche nakorundie iso nere nabo ogotara nere iga, nabo okomobwata igo omotebi ng'a omuse togende gochia no problem. Kegusii nabo gegoteba igo. Tobwananire? Thank you. Nonya na ekero ogokwania nyoko, nyoko biara tori komosagusa, kegusii nkeri goteba igo. Nyoko biara okomo okomo okomokwania na amagoko, tata igo kobwata aya! Okomokwania iga iga igo igo please. I'm not kidding. Okomokwania iga buna iga. Nigo nene? Nabo ogokwana nyoko biara igo. Iso biara nabo okomoaka epambacha, iso biara nabo okomo eh, no problem. No problem. Sasa, so nyoko biara okomokwania ng'ora naende gwa gwasuka are chitepu isato gwabeka amaiso anse kwababori mama naki nka mbuya ere. Naki mbuya tore mbuya togendererete eh, riria omobete achakire gokwana bwate ekebeti kia amaega. Bas, Gose emetang'o etateene egokora nobwate chietooro etano, motebie ng'a mama gora esukari enusu. Alafu motebie mama mbwango narenge, naye oka omwana gataire mbwango kwa mbwango arenge tiga nyomobeka beka abwo. Motige agore ki? Motige agende. Pokea zawadi kutoka kwa kwa wazazi.